Panyanso Voice Box, Mr. Chilungamo akubwera ndi malangizo kutilangiza ife Amalawi kuti tikamakhala m'maudindo osiyanasiyana makamaka ife amene achita mwayi ogwira ntchito za boma kapena kutumikira wanthu ku madera osiyanasiyana akuti kumeneko pogwira ntchito chichepetse nkhanza komanso matukutuku chifukwa chokuti pochulutsa matukutuku anthu amadzafika potopa nafe ndipo akatopa amafika pokwiya ndipo anthu akakwiya udindonso umathera pamenepo. Nditi nkhani imodzi pa Panyanso Voice Box timve kuti Mr. Chilungamo ayimaliza bwanji nkhani imeneyi ndipo akayimaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyanso Voice Box. Mwazuka bwanji nonse kumene muli, ndikukhulupirira kuti wina aliyense amadzuka mosiyana ndi mnzake. Wina amadzuka ndi nkhongono, wina amadzuka ndi zofoka zosiyanasiyana, wina amadzuka ndi mastress, wina amadzuka ndi nkhawa zosiyana pang'ono ndi mnzake monga mmene zimakhalira. Wina amadzuka bwino kwambiri monga ndi mnzake mmenenso moyo wake Mulungu tsiku limene waudalitsira. Koma tsiku la lero ndikukhulupirira kuti ambiri mwadzuka bwino. Tikufunireni mafuno abwino anzathu amene muli mastress osiyanasiyana, komanso amene muli ndi timilandu ting'ono komabe ena muli ndi timilandu tikulu kuti Mulungu akhale pakati panu akuthandizireni kuti zinthu ziyende bwino. Komanso ena ali ndi timaululu tosiyanasiyana, mabala ndi zina zoterozo zosakhala bwino. Ena ali mavuto ngati ochokera ku ntchito, mabwana sakuchita bwino yayi. Ena akuchita zinthu kuchitira mabwana awo zosakhala bwino. Zonsezo tikufunira Mulungu kuti akhale pakati pa anthu kuti zinthu ziziyenda bwino. Ena ali mavuto osiyanasiyana monga ndakambira muja. Koma tsiku la lero si cholinga choti tinene moninga tumenewo, koma timangofuna kuti tingodutsamo molingana ndi mmene nkhani tikuyambira kuti aliyense akhale tcheru kuti atsatire bwino lomwe audio ya lero mpaka akafike nawo pakati mpaka kufika kuchia kumapeto ndithu kuti amve kuti uthenga ule wa lero ndo mtundu wanji, mudzipatala mulimo bwanji. Uthenga wathu wa lero ndi uthenga wofunikira kwambiri kwa anzathu amene muli ndi maudindo, amene mumagwisa ntchito maudindo anu kwa anthu. Anthuwo ndikumakhala mu mphamvu yanu kuti inuyo mwalankhula zimenezo ndipo anthu afuna asafuna kuyenda kusatira zimenezo. Nkhani yathu ya lero ikulotsa mmene momo. Ndiye inu amene muli ndi maudindo muli ndi kufunikira kuti mukhale tcheru mumvesere uthenga umenewu. Komanso amene mumatsatira zimene wanena wa pa udindo wanu mukhalenso ndi tcheru kuti mumvesese kuti mukhale chani mu audio imeneyi. Mwakoma nonse mawa uno, ine ndine Mr. Chilungamo. Nkhani tikuyamba motere. Anzathu amene ali pa ntchito zawo zimasogozedwa ndi mphamvu m'madera. Anthu am'madera ndikumatsatira zimene zija afune asafune. Pamenepo pamene tifuna kuti tiomve kuti kodi pakuchitika chiyani. Ena adakwezedwa maudindo kuchokera mu ntchito zimene amapanga motsatira ndondomeko zimene zimene kukhalira makamaka mmene zinthu potsatiranso mwina mphamvu ya malamulo kuti chani. Komanso ngakhale si malamulo kuti ndondomeko za magwiridwe ntchito zikuti chiyani. Nanga amene okwezedwawo apansi pawo kuti agwire ntchito zimene kuti chiyani. Pamenepo pali tikhale bwino malokeshoni monse a dziko lathu la Malawi. Pali anthu anzathu amene ali ndi udindo waukulu kuti akamayenda iwowo kumalemekezedwa kuti iwowo ndi mabwana. Ubwana woti akamayenda anthu amapasa ulemu. Kandi upolisi anthu amapasa ulemu, majunior onse amapereka ulemu. Akamabwera uko anthu onse amakhala attention. Iyayi amakhala ndi nzeru zolamulira kuti tipange zakuti kudera kunoko anthu tifuna tipange zakuti. Anthu onse kumakapanga zimenezo kuyiwalanso kuti kuliso malamulo osusana ndi zimenezo. Anthu amudzi amene amayendera nawo. Anthu amenewo kodi ngati mumamva nawo bwanji mapeni yawo, mmakondwera nawo bwanji anthu amenewo ma happiness yawo. Ndiyeno chimene tifuna kunena chiona kuti anthu amene muli ndi udindo mukamapanga ziganizo zofuna kuti mulamulishe anthu okusatirani, kuti anthu okusatirani aja
azimva kupweteka kwambiri. Mudziwe munthu akatopa mphamvu zimatha kuthera pa nsewu. Anthu amene muli ndi maudindo kandi malo osiyanasiyana, anthu ogwira ntchito tumenemo amene muli ndi maudindo, ena mumayenda ndi mbendera pa galimoto zanu zimayenda ndi mbendera petu. Mukamayenda mukatsikamo mbendera zanu zimasekedwa zimachosedwa, mukangokweramo galimoto imakhala ndi mbendera kusenzera kuti wachikulire uja lero ndi yakudutsapoyo. Dziwani kuti udindo umenewo ndi udindo wofunikira kwambiri kwa wina aliyense pa umoyo wake wa tsiku ndi tsiku. Chimene inuyo mukupanga nawo udindo umenewo mukupanga nawo bwanji, mukugwiritsa ntchito bwanji udindo wanuwo. Majunior anu akumva bwanji, amakhala nawo bwanji majunior anu. Pali anzathu akakhala ndi kaudindo kang'onong'ono kati mwina mwake mapolisimu, mastationimu, regionimu, kapena mwina mwake makampanimu. Makampani soto anthu amakhala ndi bwana oti akamabwera amabwera ndi kambendera ndithu. Anthu kumaza kuti kukubweratu mbamba ndi ukubwera. Kodi inuyo anthu amakukondwerani bwanji mukafika pamalopo, kapena anthu amadandaula chiyani? Zimenezozo ngati simuzitenga bwino, anthu akatopa amakwiya, udindo umatha kuthera pa nsewu. Tsopano nkhani siyoti udindo wanu utheya, kwa nkhani ndiona kuti mukamvetsetsa bwinobwino nkhani imeneyi, muganize nokha kuti kodi ndikupanga chiyani kwa wanthu. Kodi anthu ondisatira m'mbuyomu akuti akumvanane bwanji magwiridwe anga antchito, kapena ineyo ndikukonza zinthu bwanji zimene zidawonongeka ndi zimene ndikukonza zikuti anthu akuzilandira bwanji. Nkhani ili pamenepo, imeneyo ndi talenti imene Mulungu adakupatsa. Koma ngati ukutswa talenti, udziwe kuti nthawi ineyi yonse anthu akatopa zimawonongeka zinthu. Nkhani ndionera kuti maofesa akupanga ntchitidwe yotsakhala bwino, majunior nkumadzunzika ndi zinthu zimene zikuchitikazo, koma majunior ndikumakhala pansi pakupirira mmoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ntchito nkumayimva kupweteka, ena nkumalakala kuti ndikanapanga transfer kapena ndikanapempha transfer, koma moyo wopempha transferwo ndingawupeze bwanji. Munthu kumamva kupweteka, kumasowa mtendere, kumafuna kuti atapanga transfer kuchoka malo ena kupita malo ena. Zimenezozo ngati sizisintha moyo wanu wa tsiku ndi tsiku, mwina transfer mupatsidwe ndinu abwana inu, kapena kusisidwa udindo, anzanu ndikutenga udindowo ndikumagwiritsa ntchito bwino ntchito, zinthu nkumayenda m'malocation. Pakumvekeka kuti madera, ngakhale anthu okhala m'madera akuchita kukhala ndi mantha dera lokhala lawo kuti ayende, kapena kuti zinthu zikhale monga mmene anthu amayenera kukhalira m'Malawi muno chifukwa cha ufulu ndi umene unagawidwa. Koma chifukwa choti iweyo kugwiritsa ntchito mphamvu zako kuopseza kwambiri, dziko nkumateketseka kudera kumene ukugwira iwe ntchitoko, kadera kamene kwanthu nkumayenda ndi mantha kwambiri. Dziwani kuti nthawi ina iliyonse chikolopa chimatha kuyenda mosayembekezera. Kuchitira nzika za Malawi chipongwe mu ntchito ndi nkhanza zimene sizimaloledwa ngakhale m'malamulo. Kuchita matukutuku ukafika pa mpando kapena kudera akakusintha kupita ukasokoneza konse kukhala chipwirikiti kuderako, anthu kutsowa mtendere, anthu kumakhala movutika. Wina alense kodi akuti kandi kupolisi, kodi akuti kupolisi kwakuti chachichuchitika chani, asintha bwana ati abwana enda abwera, anthu fanati amene atipwetekawo. Dziwani kuti anthu amatopa, akatopa amapanga chinthu cha nyuwani. Anthutu amatopa. Ndiyeno asanafike potopa audio ikakupeza khawi mu office nkuimvetsera audio, udziwe kuti anthu akatopa udindo umathira pa nsewu, umabwerera ku junior kapena somwina kukufufuza bwinobwino kuti kodi iye yakumutuma ndi ndani matukutuku amenewa. Akakutuma nkukuona kuti that guy is cruel, amapeza kuti basi iweyo amba kukusala udindo uja, mwina kukusuntha. Ena amakuza kuti ukhala mlangizi, ena ukhala kuti yayi iweyo ukhala wakuti, kapena yayi kukuyimika kumene udindo umene anthu ena kubwera kumagwira ntchito. Iwe nkumaona ngati pakulowa kafundwe mwina okhuzana ndi ndale, ngati ntchito yoyili ya mboma.
kapena iye ayingati ntchito area m'makampani maona ngati kafumbwefumbwe ena akukuyendera mankhwala kuti akutsitse matukutuku sibwino kuzunza wanthu pamalo a ntchito sibwino kapena anthu akudera kumamva kupweteka chifukwa chati iweyo aa dziwani kuti udindowo umakhala ndi maphunziro anu kuti muwadyerere kuti muzimvana kukoma kuti munaphunzira mapita ku sukulu ndiye ndikugwira ntchitoyo kuti muzilandira kapena muzipasidwa ulemu koma osati nkhanza kumanga wanthu kudzunza wanthu zopanda ntchito koma pang'onong'ono ayine bero iye ayine ndabwera ine ndimadzunza wanthu ineyo dzachibwana iwe ndiwe ndani kuti ukafike tsadzona kuti iweyo dzachibwana kunena anthu anzako akuderako. Pali woimba wina masiku ambuyomu woimba amene ngamutchulo munkumbukire bwinobwino amene ndi Charles Sineta kaya alipo kaya sadakhalepo sindikudziwa za history yake. Charles Sineta anaimba nyimbo imeneyo ngati mungayikumbukira amati kuchimwa kulibe mwini. Pepani mwina nyimbo imeneyi muli nayo mudayimverapo mbuyo imakhala m'makompakiti malekodi aja amakhala aforokona mkati makhala chingwe chimayimbi chapo chooneka ngati cha golide pang'ono kapena cha dark chani chaya chimene chocho munkakhala nyimbo ndeti mayika mukaseti kapena kuti muchoimba china chilichonse ena madiski amayimba kuchimwa kulibe mwiniko nyimbo imeneyo kuchimwa kulibe mwini amatiso amatchula ngakhale wansembe kuti amachimwa ine sinadziwepo kuti wansembe angati kuchimwa koma na zimene ndikulankhula mukazitenga ngati zopanda ntchito zanu zikutha anthu amene mukuwadzunzawo mukawadzunza kwambiri amapanga kabineti yawo ndikupanga bomba la nyuwani inu ntchito yanu ndikutha nanunso kumakaona nyekhwe monga mmene mukudzunzira anthu. Ine sinimalola kuti munthu ndikanditenga ndekha ndimaonetsesa ndimayilondola nkhani ineyo mpaka munthu amene akagwire njere. Iwe ndiwe ndani? Wakhala ukuba anthu akuziwa zoti iwe ndiwe mbava, anthu akuziwa kuti iweyo umazunza anthu chifukwa choti iweyo mwina mwake zosakhala bwino kuzinena kwakezo. Iwe uzikayita kuti ine ndikatenga munthu ineyo sinimapereka bero ndipo ine simalola munthu mlandu umene ndimayendetsa pano pato. Iwe waba zokubatsako zambirimbiri. Ndiye nkumanyala kuti iweyo uli ndi diplomayo ndiye kuti chani ukati ine ndine wa diploma ndi chani chimene chocho choti ukadzunzira anthu malayi munomu. Anthu amapanga bomba la nyowani ndikuyenda pansi ali maliseche anthu ndikuseka ofesi yakoyo ndikupereka madalo kuti uyu na uyu kuno timpha ngati sachoka timpha uyu akutizunza ife asatizunze ife yayi. Nkhani muyimvetsetse bwinobwino akuluakulu amene mukudziwa kuti muli ndi madiploma muli ndi ntchito zanu zotumikira anthu m'Malawi muno muli ndi maofesi nkumachita ntsebwe anthu nkumalira mayo ana ndikumalira abipi ndikumamwalira chifukwa choti inu mukudzunza wanthu. Zimenezozo ngati simudziona bwino mukumane ndi nyengo zovuta kwambiri penayo ngakhale ntchito zanu kutha chifukwa pakali pano munthu adachenjera kwambiri. Sononso ngakhale ukamagwira ntchito mboma iwe nkumadzunza anthu kwambiri anthu aja nkumadzunzika anthu amatukana boma limene lilipo kuna kuti boma ili ndi ibolanso boma lili kutizunza chinyama chimene chachivumbulutsa kuti atibweresera kuti chidzatizunze chonje ife kudoko tidala kwa chiyani mavoti athu kuti phindu lake ndi chani. Amapanga bomba anthu la nyowani ndikupita kunduna wa ntchito imeneyo amene akuzunza anthuyo kunduna kwache nkukanatira kuti ichi chinyama ichi mutichose ngati simutichosa tichipha ndithu tichipha ichi tichipha ndi manja musatimange chikutizunza ichi ana athu akudzunzika mabanja athu akusowa mtendere ife azibambo tikusowa nkhani yache kagulugunyinda akakwaka kakuzunza kwambiri ofesi imene wamupatsa ndani. Ndiye boma solima opa anthu akumuzi kuti anthu akumuzi ngati akumva kupweteka atigwesa pa 2030 ndiye ife tikugwa chifukwa cha ichi amakuchosa ninu ntchito diploma anuyo kukakhala nyumba osa nkumakangoyang'ana opanda nawo ntchito. Sikuti kukhala ndi diploma ndiye udzunze wanthu mdziko la Malawi lino nyanja akakhala kuti mwina mwake akupasa kagalimoto kuti iwe uziyendera kukhaza kuti uli ndi kaudindo koma ndikudzunza anthu kumangolira akakuona anthu kumathawa kukhala ngati iweyo ndiwe mulunguso wapaderadera. Zimenezozo ngati simuzitenga bwino m'maofesimu mukumane ndi nyengo yowawa kwambiri chifukwa Malawi adasintha maganizo awo muzochitika.
ndidaonapo ine mkulu wina wake ku kampani nake ankadzudza wanthu kudzudza wanthu kampani kudzudza wanthu anthu atatopa chimene chidachita iwo adapanga mademo opsa kwambiri kuti ntchito ikutha ithe koma na ichinso chithe mpaka na officers ameneyo anthu poifufuza nkhani adapeza kuti ku statistic box imene imakhala ndi madandaulo a wanthu adapeza madandaulo azakazaka koma anthu samathandizidwa ndipo madandaulo akadzaza akangotenga makasiya matoilet makatsetera anthu osafika kumene kumafunikawo zotsatira zaje adapanga anthu kukwiya nkuthana ndi mchitidwe umenewo ndiye inunso ngati muupange manyi ngati amenewo anthu akatopa m'maofesimu m'malocation m'madamo osiyanasiyana ndi nkhanza zanuzo mudziwe kuti anthu amatukana usogolo umene ulipowo kuti ukulephera anthu akudzunzika ndiye m'malo mwake amapanga zinthu zoti apeze mtendere anthu zotsatira zake ntchito yanu imatha chifukwa cha nkhanza mwano komanso chipongwe kuchita nzika za Malawi kumamva kupweteka zimenezo ndangonena pali zambiri zimene ndikhale ndikubweretsa ndi mayina anu onse m'malocation muchitika nyasi zimene zikuti anthu kumadzunzika kaya kupanga zicha anthu kutsowa mtendere zimenezozo ndibweretse posayidwa mwangu manotse mawu abwino ine ndine Mr. Chilungamo ndibweretsa mayina madzulo ano komanso nditumidzenso zinthu zimaofesi osiyanasiyana apite okha akafufuze kuti kudera kwa anthu akuti osati akafufuze maofesi koma akaende mkudera kukumana ndi anthu oti samagwira ntchito ndipo sadzagwira ntchito koma nzika zakumeneko akafufuze kuti kukuchitika chiyani zimenezo akapeza madiplomano akhale akutha